اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا لا تجعل فينا ولا معنا شقيا أو محروما. الحمد لله mga tutay mahura na kami Islam. Yari kita ni biyaon biya paghambok sin Allah subhanahu wa ta'ala hawla sa rayaw-rayaw. Hula miyulya sin Allah subhanahu wa ta'ala hula sa rayaw-rayaw afdal tempat pahadarat niya muni Makkah. In mga ini ni'mat dihil kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala pertandasan kato tanyo kitaon sin Allah subhanahu wa ta'ala banging kita niyo ini maingat na magsukur pa Allah ta'ala kana in hula ini nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala ang yanan niya alam sin Quran nakamataod mataod din jinisan singan niya deng hamangangan niya baladul amin biana sinaparman sin Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadal baladil amin wa hadal baladil amin don haun sima pain Allah subhanahu wa ta'ala sinbunnal tuod in hula ini baladul amin hula sa rayaw-rayaw masanyang halawm kahanungan in mga naghula rendi sambil in kabuyanan nila marayaw hangkan lang sin Allah subhanahu wa ta'ala surah Al-Imran wa man dakhalaha kana aminan isisim makasud mari pamakkay ni na makananam siya kahanong safe siya iban kaya na naman sing kita niyo katan dahing naman pagsud mo mari pamagka sambil bihaon kana naman mumatug ka holam simbay mo di ko makaangan-angan aon manakaw sin mga sasakatan mo minsan yaon ya parking mo hawa simbay mo wayron makaangan-angan kato taniyo aon taw mangi manglarak sinbay sin bilik na to dugsuan ko mong palaw miyo kaya na naman sin kita niyo katanin niyamat sa lago-lago ini hangkan in Allah subhanahu wa ta'ala hawak tumanin Ibrahim alayhi salatu wassalam tiandasin Allah subhanahu wa ta'ala muna-munain partandasan na hanabi na to Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam malugay siya yanak inasawa niya panagnaan Hajar Isara malugay sila yanak sambil di matungin adlaw di matong tuod in kasigpit masigpit in kabuyanan nila dito Hasham sambil nagkanin Ibrahim alayhi salatu wassalam maglain sila matufa Misr kana manglagsad ya kabuyanan don hay ni longsin mga ulama wayron sa ni hambuk muslim apabila in hula yon masigpit in kabuyanan labi awla na aunding hamanga hula biyaon minsan magkaon agun-agun wayron kalawakan nila amin minsan hambuk sungit isud palawm sinsimod nila lando in sigpit wayron sa ni nabuk muslim maglain pambuk hula hasupaya sadya lumawag siya sin kahuyanan niya wayron ito sa ni maghijra siya dong sin kaymanan ulama mananabsirin panagnan naghijra amin naglain deng haula mo pamukhula mo ni Ibrahim alayhi salatu wassalam na diyan niya liud ni anasawa niya Isara naglain sila deng habiladu Syam matu Misr hasupaya sadya manglawag kawianan nawayron anak nila mataranging kissa aun hawak tuya to pagtawagong Fir'aun sa Fir'aun bukon Fir'aun hamasasin Musa alayhi salatu wassalam sambil di matong sila paula yaon long sin Ibrahim asawa niya bang kawasuhon magtaymahud kita haagama may maksud niya sabab bang aon babay ba guhaula yaon kawaon sin Fir'aun na
pupunta pagdatong nila maun kiyawa in asawa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yasubo sila mag-uno kamo in sambag sin babaiyaon asawa niya law na magtaymang hud agama magtaymang hud. Nawayroon yun Ibrahim kiyawa sadya in asawa niya sin nakura. Sakawa tumtumon sing kita ni nasawa sing kanabihan wayroon yan nakamagmaksiyat. Minsan pa asaway Lut iban sin Nuh alayhi salatu wassalam wayroon sila na maratchaya pa Allah Ta'ala. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sakawa wayroon na kahinang maksiyat. Napiyatagaino pin Fir'aun yaon hatungod sin babaiyaon banghisiyo. Sambiling kaupuan niya in babaiyaon asawa sin Nabi di manjari asawa sin kaibanan. Sabab akisa bang aturon nga kalayuan marayaw sa pagsuok sin Fir'aun yaon biya damakon siya. Nasambil nagpatagainop kita ni alam sin tagainop niya di manjari asawa hunin babayaon kana asawa sin Nabi. Nabiyalik sin Fir'aun yaon maun kan Ibrahim alayhi salatu wassalam nangayo kamaapan sambil dihilan ni Ibrahim alayhi salatu wassalam hambuk baita amin qaulus sahih wallahu alam deng hamang anak sin Fir'aun yaon amunin Hajar. Sabab sin kasaan niya yato dihil kay mo nalong nin jari amin ang panagbudyang-budyang. Nadunhaon mga katawtay mga huran diya sin Ibrahim alayhi salatu wassalam in Hajar iban sin Sarah asawa niya nagbalik pahula bilado siya. In maksud sin kisay ini bang bedin paghalga ta sin hula ini. Na doon mayan in Sarah pagka bukon siya tamanang sa malukay sila yanak iban sin Ibrahim. Di matong inadlaw nakalapal kabtangan naglapal kab nakaian in Sarah law na Ibrahim bang maray asawa mo na Hajar. Ada kala anong haraan kau anak makaanak kau deng hababay ini. Na iasawa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam in Hajar sambil naburos. Hangkan sa in Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aun parsugpatan niya ibansin mga tawijib. Sabab in apo niya Hajar ng Misr hangkan nagwasiyatir Rasul maukab dalong nin hula in Misr dumatong da kayo nin tawijib mari mulyahan niyo. Sambil in mga kibtiritud nagdakin Nabi sallallahu alaihi wasallam subay mulya. Na doon mayan sambil di matong in adlaw in Ibrahim alayhi salatu wassalam dihilan na sin Allah Ta'ala anak naburus in Hajar. Tabiat na sin babae ay manghibuggo siya. Tabiat na sin babae manghibuggo. Sambil in Ibrahim alayhi salatu wassalam aun daakan kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala dahon pahula patampat di tubuan panghianom iban wayron tubig niya. Sabab in saray miyan kan Ibrahim long na Ibrahim bang di mo palayoon ihajar na tinanag nagselos na nang hibuggo. Aon magmula kaniya tawaon ding hamang mautod ding adjasad niya eto hibuggo. Na diya sin Ibrahim alayhi salatu wassalam in Hajar pahula di tubuan panghianom di tubuan poon kahuyamin magbunga iban wayron tubig niya. Ando kailin Ibrahim alayhi salatu wassalam malugay anak usbiyaon nag-anak man in Hajar da papagbutason sila dahon siya pahula biya na sin agi hula di tubuan sin pangyanom. In kaupuan niya hawak tuman Ibrahim alayhi salatu wassalam wayron na siya mga nagduwa pardakan sin Allah subhanahu wa ta'ala diyan yan liud niyang kailo anak asawa niya nag-anak na ngan sin anak na Ismail iman Hajar pahula amunin hula ini.
Na doon mayan, tabiat na sin mga kabawaihan, mga subo. Sin kita, pag kita manaw, pagkain ko manaw. Pagkasubon kita, subay sambungan mo mara, yun asawa mo. Hak niya, ito mga subo. Hasupaya siya, di masusa. Na pagka inhajar yaon, biyutang sadya sin Ibrahim, haway rumbis sara uno-uno. Nangasawin Sarah, inhajar. But minig na sa Jen Ibrahim, nanay ko rin kaniya. Iban anak asawa niya. At tuy kuno. Liyasan na siya ang panakaanak. Biyawon papagbutason sa iban sin anak niya. Ano mo rin para sa amin, sadya sa Jen nag-abroad ka to di ini. Di wala kita, kung mayroon anak, taiban aon anak ta kalasan ta papagbutason kita. Tabiat na to sin ama, mala sa anak. Wayron anak, wayron ama, di mala sa anak niya. Sambil kabaita si Rasul, hadith niya di manjari kisasun apabila in ama biyununin anak niya. Sa inya to magbalik pa, kabayan sin amin judge qadi. Long sin Hajar, ya Ibrahim, binon mo kami long neban sin anak mo, then di hawla, wayron iban na mo, wayron panghano, wayron tubig. Inluto-luto nila, tiyo da. Wayron si mambong in Ibrahim alayhi salatu wassalam, mga umat Islam. Sa inatay niya ako, najujugjug yung atay niya on. Sa wayron mahinang niya on, paadakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa milinian ni Sabin Hajar, ya Ibrahim, binon mo kami ban sin anak mo. Bang biakato, ya Ibrahim, binon mo kami ban yuto. Wayron makaon na mo rin di. Wayron mainom na mo. Wayron iban na mo rin di. In Ibrahim di sumambong. Sambil las. Lapal kabtangan, wayron piapas. Sin sara sin Islam, liapal sin Hajar. Apo sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Las, law na ya Ibrahim, Allahu amaraka bihada. Law na ya Ibrahim, hambok din pangasubuko kay mo. Allahu ta'ala nagdag kay mo, sinhibutang mo kami rin di hatampat ini, ang palimingi in Ibrahim alayhi salatu wassalam. Long niya hoon, nabuk na siyang bag niya. Long niya, idan, inna Allah la yudayi'una. Kato na ka long niya. Karena yakin ako pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagkadakan yan ng Allah ta'ala hinang mo, di da kami pasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Babae bariman mga umat Islam. Babae yakin, mahugot. In pag-iman niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, kaya ingatan sin siya, uno-uno nin pardakan sin Allah ta'ala, di sila pasaran sin Allah. Na ini pangadyan ha mga babae, kaasawan sin kita niyo. Pangadyan dakula. Sining babae bariman, subay siya makadakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aon din ha mga kaasawan sin kita niyo, kawawayan, takaba na, migsad jareng halambay nin bana niya, bukon na isad magmaksiyat, na hangkasasaat sadya di makareply hatik, si manatawag, besin labi rin sin 50 caliber rin simod. How no na, ding ha mga amuin, suntuan sa reo-reo, hangkan suwebi aton na to, yung kasawan sin kita niyo, apardakan sin Allah ta'ala. Awin magtawag sa jamakaro makato, yun ko mas di makasambag. Yan o, meta ko di magsambag. Ako na maribe marakit mo dugaing. Ya Allah, subhanallah. Hajar alayhi salatu wassalam. Wayron pang daigbay, wayron makatabang kanila. Wayron tubig, wayron dagnot. Wayron di mga buwang kahoy. Sa hawak tuman yasubun ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Long niya Allahu ta'ala nagdaak kayo. Sinihibutang mo kami rin di. Long sin Ibrahim hoon. Na isambag niya katunakaw ay nakaw masusa, di ra kami pasaran sin Allahu ta'ala kana isi magparihala kamo. Allahu Akbar. Naminig kita niyo mari nag-abroad, kana buyon na to, inasawa na to, inanakasawa na to. Sa wayron po sin pag-abroad na to, insin parahon sin kita niyo bang apabila, in anak asawa na to, wayron nagtataat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak to man nanay ko rin Ibrahim alayhi salatu wassalam, ampas siya imalup, patampat amuin level yaon amuin Makkah ng dua siya. Hangkalang sin Allah ta'ala surah Ibrahim, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, wa atakum min kulli ma sa'altumu
wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Lang sinallahu ta'ala minsan yubistahun in ni'mat dihil kanyo sinallahu ta'ala yari kita niyo biyaon katan kamu naghihinang inggadji niyo marayaw imbaran niyo wayron sakit magsambahayang kamu marayaw impagtukan niyo marayaw ni'mat di mambat pagkaw niyo marayaw bang niyo bistahun indihil kanyo sinallahu ta'ala ni'mat yan di mambat la tuhsuha sa intabiat si manusia innal insana la zalumun kaffar intabiat si manusia masub siya manganyaya pa Allah subhanahu wa ta'ala pila ding hama katawtay mahuran na to yari hawla sutsi di maingat magbista sin ni'mat bihil kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala di minsan magsambayang pa masjid tahunan na rin di hamak ka, di minsan makapag-umrah, iban makapag-haji. Wayroon nila dihilan martabat, iban kamulyanin tampat. Iangan-angan singkatan muslim bang man sila makagiik, maripaula ini. Aun din kanila mga muslim, yabutan na sadya kamatay, wayroon nakakita, wayroon nakakikpaula ini. Sa afdal din mga manusya, yarina. Afdalin mga manusya, miyatay, wayroon nakakik mariding sin yarina. Sa wayro na dihilan martabat iban kamulyanin hula ini. Ubus lang sinallahu ta'ala kisa sin Ibrahim Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharram. Nangindo in Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya Allah Tuhan namo inni askantu min dhurriyyati kana doy nasawa niya bunal tuod yaon ko na hangla kay mi biyutang in anak asawa ko yaon ando yuto iban sinasawa ko hawla mo wayron panghianom wayron buwang kahoy wayron pag-usaha rin doon hawak tuyat to Rabbana liyuqimus salah intampaytot mabarakat sa piyangayo Ibrahim bang mayan in panubo niya yaon in anak apo ko palindugon palindugon nila tunayon nila in sambahayang 5 waktu iban pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala inini pangadyan ha mga sila kaaman iban kasubulan mag-asawa hadi pa ko magkaasawa pangayuan nasal pa Allah subhanahu wa ta'ala bang man kaw anugharaan panubo liud amuin makapatindog sin sambahayang magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala deng ha mga mistik deng ha mga istong kaibanan subay na rin doon pa sila mangayo insarayaw-rayaw pangayon sin kasubulan iban kabudjangan hadi pa sila makasud papaghula-hula pangayon nila pa Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan sila anugharan sin Allah subhanahu wa ta'ala anak asawa hitunay impardakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kana pila deng ha mga biyaon kato tanyo matasing gadji marayo yung kabuyanan malingkatin bay sa di magsambayang inasawa di magsambayang in ama di magsambayang in anak musiba sa lag-ulago ini mga umat Islam inda baytikal muharram tiyawag sinallahu ta'ala in bayt al-muharram bima'na di kita man jadi magmaksiyat magdaluhaka din di hamak kaini Rabbana liyuqimus salah bang man in makabutang din di haini hamak kaini long sin Ibrahim bang man sila tunyukan sinallahu ta'ala hitunay nila sambahayang 5 waktu pila ding ha mga bangsata di magsambahayang 5 waktu yarina pila ding habang sa ta magsambahayang 5 waktu istong sa impagsambayang pila ding habang sa ta mag-ail sa di mayat mag-ail yari na hawla sutsi may taoyron guru kapangaruan aun sa ding kato nagpahil-pahil kita fajal afidatan nastahwi ilayhim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun hawayron pa kaw naka-school hawayron pa kaw nakakari hawayron pa kaw nakahinang mari payangayo na sa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam bang maning katan muslim nagdarasin pag-iman minsan da kumambi alago-lago hanglo palam sin atay nila mabaya nila kakitanin makkay ni mabaya sila makakari ulong sin Ibrahim warzuqhum minat thamarat la'allahum yashkurun ya Allah bang man sila bidjikian iban hanug haraan mo makahampit sila sin karayawan sin makkayan intanda sin karayawan barakat sin Ibrahim dua sin Ibrahim alayhi salatu wassalam
Then di hamak ka, wayron apple, wayron grapes. Sa eri nakatan, imuwang kaw nakatan. Wayron punan niya. Ipagbugit, impagkaon hindi. Ipagbugit, impagkaon hindi, niyamat di mambat. Sa impiyangayo, sadya sinallahu subhanahu wa ta'ala. Pagkakita nakahampit si rijiki niya, ding hamasa lago-lago, rijiki, nahampit tamin yung tubig zamzam. Pila bilyon na mano siya iniminum di magkatimba, sambil paadlaw yan. Hamaksud sadya, supaya kita magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, dun hay ni mga katautay manghuran, yari kita biyon hamak ka, tiyawag sinallahu subhanahu wa ta'ala, inini baladul amin, tiyawag niya, Bakkah atau Makkah, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkah hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim. Sambil di matong Ibrahim alayhi salatu wassalam, aw na isapardaakan kaniya magbalik sila pa Makkah, karena aw ni daakan kaniya sinallahu ta'ala. Hambok tafsir, hawak tuman in Ismail maingat naman o maingat na tumag-ama, nagbalik marinis in Ibrahim pamakka. Bukun ka na amuin dahon niya na maglundang panon sa aon daakan ka na sinallahu ta'ala pasumbay in Ismail. Katoy kung na anak niya maingat na tumag-ama, wayron sila nakapagkita. Ikaw kung ang putaw, hindi ko magkita iban sin anak mo. Minsan sa cellphone at ladlaw kita ni magtawag, mabayra kita magbalmatay iban sin anak ta. Wayron karayan sin ama bang di mala sa anak niya. Nabiyaon in Ibrahim alayhi salatu wassalam, daakan sin Allah ta'ala dahing hawla siya mo pamakka, hipasumbay in Ismail. Pagdatong sin Ibrahim mari pamakka, nagkita iban sin Ismail, maingat na tumawag ama in Ismail. Long sin Ibrahim, ya bunay inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara. Long niya uto, aon wahi, daakan kako sinallahu ta'ala alam sing katugan ko, daakan kako ipasumbay ikaw. Uno ba mga apikilan mo? Sigpit saon. Nin Ismail alayhi salatu wassalam, bukda ya abati, if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ambok dabang biya kato ama na hinangain pardakan kay mo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ay ko magduwa-ruwa kana magsawara ko. Bukday ta bisan kay banan ulama ang siyalla na sanad sin hadith, yasa kuno sin Ibrahim alayhi salatu wassalam marayaw amin utak ataw laring ipanumbay kaniya, yasa niya marayaw ang panadya mat pupaygad bud ipasumbay sa pagkadakan sinallahu ta'ala, akaron niya sadya wayron na nasumbay. Amo na nahinong pangikutan sing kita niyo magsumbay udhiyah adlaw haylaya. Na inya to panagnan pagkari sin Ibrahim, nagkita iba sin Ismail. Lima asman ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, yuti na pungot niya, namisita na isab siya balik mari pa Makkah. Kan Ismail, pagkari niyan panagnan asawa sin Ismail, laong niya hauno na in banamo Ismail. Laong niya yato naman hot binatalong ta kimita sin pagkaon na mo. Laong niya mauno yung kabuyanan niyo, laong niya masigpit din matod reklamo sin babay. Laong sin Ibrahim wayron pangirab sin asawa niya on ama niya. Laong niya bang dumatong maripabay mo, salam kaniya sarta baytai papindanin lawang simbay niya. Na pagdatong sin Ismail, nanay ko rin ni Ibrahim nagbalik matto pahula asyam biya nagkahamot in Ismail long niya ang bisita di matong yaso mo ni nasawa niya na biyaitaan sinasawa niya o naon mari mas usop nagpasalam kay mo ibang papindahanin biya lawang bay. Long sin Ismail, inya to yama ko Ibrahim, iniyan na papindahan niya tinlawang na patalakan kau kako. Talakan ni nasawa niya. Nag-asawa na sa barik ni Ibrahim in Ismail alayhi salatu wassalam. Pag-asawa balik, namisita na isab in Ibrahim. Pagbisita niya, yasubo, ulong niya mauno yung kabuyanan niyo. Ulong niya marayaw.
Long na yung pagkaon nyo, long na yung pagkaon na mo, al-laham wal ma, amunin tubig iman sinunod, dabihan, unod sapi at unod kambing, diwan sin Ibrahim, ya Allah, papagbarakat in tubig, iban sin sumbay nila. Ang kan barakat sa ning pagkaon na Makkah, suwi na to di ibugi. Diwan yan sin Ibrahim alayhi salatu wassalam, sibu day ba na Madina, diwan day si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inusaban kawianan dito. Hangkan inusahan na to rin di Makkah, di magsibu iban sin usaha, rugay. Sabab suway na to ayaran, inusaha rin di, ayaw na to usalon, pa amo hindi kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na doon may amunin pagpatindog sin Kaaba. Na din doon fihi ayatun bayyinat, matawd ayat binin sin Allah ta'ala kato taniyo mahinang pamintangan sin ummat huling zaman, subay kita niyo magmabuga pa Allah ta'ala, lagoon na to yung Makkah ni mga umat Islam. Lagoon na to, ibandilan na to martabat, in Makkah mo in hula, miyulya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Indeng hama pag martabat na to, paula ini muna-muna, ayaw kita niyo magdaluha ka dendiha ini. Amo pa kauminang nakaumaksiyat, amin nag-angan-angan sadya kauminang mangi, tiyatagamahan na ko sin Allah ta'ala siksa maulul. Wa may yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min adabin alim. Parman sin Allah ta'ala isisin nag-angan-angan, amin maghuna-huna siya huminang mangi, maksiyat din di hamak kay ni, tiyatagamahan na siya sin Allah ta'ala siksa maulul. Daan na rin yung pagsiga, ibang pagdagang sinsiga, ibang sinkaywanan maksiyat. Di man jari magtabang din dihay ng mangi. Lamod na rin yung pagduog maksiyat. Sa lago maksiyat, mahinang sindindi, amin di siya magsambahayang. Kato ni kuno miyulya sin Allah ta'ala, misan patawsog bangsa ta. Piyahampit sin Allah ta'ala, sin karayan sin hula ini. Inhambog sambahayang mo, labi hanggatos nga ibo sambahayang. Puspulso na magsambayang dumadlaw, sambayang kaw hanggatos nga ibo rakaat. Di mo kaya. Sa nemat dihil sa lago-lago, sinallahu ta'ala kato, taniyo pihampit kita sinallahu ta'ala sin karayawan ini. Na may ta kita magpahil-pahil, sin umultay niyang karay na kita rin diha dunya. Di ta matanto bangko, no kita maghinang din diha magkay ni. Adakala, naaunin decision biyang po yung nakaw. Ang panahon sa ko magsusun, magtipon ni sam gatusan ibo, bang man ko makabisita ni sam mari. Sa iyari kita rin di ta kaingatan, di ta biyan mabista, iban matali, inni matini sa lago-lago, dihil kako, sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na, in Makkah ni mga umat Islam, ayat ni mambat, yaw nilimpa sin Ibrahim alayhi salatu wassalam, hawak to niya man, piatindog iban sin Ismailin bayaw ni Kaaba, timinggil siya haba tumatukas, in matumatukas siya, limunok siya, sambil yaon, nilimpa niya, aming pagtawakon makam Ibrahim. Yari ha Makkah, di mo kalawagan, nilimpayo, maling ka niyo na Makkah, yaw na Abaytullahil Haram, yaw na Kaaba yaw. Na, magsama sibo kita niyo katan, magsukur ha ni'mat sinallahu ta'ala, ni'mat na sabdakula, dihil kako sinallahu ta'ala, sin nakapagkita ako iban sin kanungnungan bangsa ko, bangsa tausug, iban bangsa muro rin diha ini, ni'mat dakula ini, Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun ini nagprogram markad niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala, inagprogram ini nakapagkita kita niyo katan, nadaong ko na imbaran ko, subay sa masibo kita niyo, amuin magpatumtum ha mga katawtay mga huran na to, subay na to lagoon sa masibo, in Makkah ni, in Nabi sallallahu alaihi wasallam, in paglagoy na ha Makkah, dahing naman, pag abot sin 8 tahon, pag hijran niya, puwas sin 8 tahon, nakasud siya mari pa Makkah, sabab malugay siya way nakatawaf, puwas sin 8 tahon, inlasa si Rasul sallallahu alaihi wasallam haula ini, hawak tuman siya, diyoy sing kauman niya, diyoy siya Abu Jahal, iban si mga nakura sing kafir hamasayat to, naglindurandam, ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, laong niya ha Makkah, la anta habbul biqa ilallah, long nayamak kay ikaw nin sa mulya-mulya, tampat iban kalasahan, pahadarat sin Allah ta'ala. Bang sadya ko wayron, diyoy sing kauman ko, tartanto dito da ko gumading hamak ka. Siya, diyoy siya, sing kauman niya. Nakabalikin Nabi sallallahu alaihi wasallam, puwasin 8 tahon mari pa Makkah. Pagsud na iban sin peace niya itom, sulban niya itom,
hataas siya sin sasakatan niya si mujudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena panglaggoy ni Hakaba nagsusujud Rasul sallallahu alaihi wasallam sujud na inunya. Karena pagmartabat ibang panglaggoy ni haula ini ban Hakaba. Ning katutan niyo, subhanallah, yawnin magduog music, yawnin mag-birthday, yawnin magpangalay, yawnin maglamudusog iban babay, yawn nyabot sambil pagdaytan, pagbakbakan sing kaibanan maptabiya. Dito sila magbaka average, dito sila magbaka kaginisan. Minsan ni Abu Jahal wayron na kahinang sinhinang yaon. Hawak tuman sila nagbangon sin Kaaba na laraking Kaaba. Wayron makatawakkal kanila kumawa bato sabab mayta. Kaya sasakupan sila, kaya rurungan sintaingan nila, bang unoy naghapin ashabul fil. Sambil nagkayanambok na yung kanila, nagdoa pa Allah Ta'ala, di mo, ya Allah, kaingatan mo rin sa palingkaton na mo imbay ini. Bukun daluha kain maksud na mo, miumuga sila. Na miabot maning kajahilan, singkaibanan lima yun dahil haagama Islam, di ini mabuting kahalan, suisi simbang sanato. Hawak to na kauna-un timugas, usog ibang babay, nagbak sila rin nasa Peban Marwa, na hinang barhala injasad nila, hakisa sin Makkay ni. Sabab, magbakbak sila. Na, ingkabugaan ni, hadlaw kiamat, panya taon sinallahu ta'ala yung siksayat to. Sa ingkabugaan tayo, hindi hadun niya, bukisan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Magsamasibo kita niyo magpatumtum, simbang sanato, amin nakarong simbisaray ni, in Makkah, dilan na to martabat. Minsan di na magmartabat in Arab, bang man kita ni magmartabat kaniya. Sababing kabayan mo ko na Arab sadya, hakatan Muslim, nagsadat la ilaha illallah. Amin nagnabi ban nagrasul ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, subay na dihilan martabat. In kaunan sin Abdullah ibn Abbas, alim sin ummatini. Tao Makkah, pangtungod si Rasul, sa maliso siya mag-stay. Humanti rin di hamag kamig siya pa Taif. In kabugaan sin sila ya tumakaangan-angan sila hinang mangi makahinang si Randy halom si Makkay ni. Hangkan dito siya nawa patataif. Sa kalipahil-pahil yung singkitan yung mga umat Islam. Haunang na impagmartabat hamak na in karayawan marayaw malaggo in kangya malaggo day sa bindusan niya. Na doon hay ni alhamdulillah yari kita niyo nagbalmata bukon niya tubong ta in patumtum niya tubat amuin pangbababawa saya to ada kala unding kato tanyo naligap in kamasan ni walula in kataw tay mahuran ni umabaya minsan dakuman hangka sa saat makagiik mari paula sutsihini unding kanila kikita na mo dito pa ipot nagtatangis na sallahu akbar pagdatong na mo Maria to kamasan diyan na mo nagsambahayang ako na kundi na makasujud hapag tangisan kana amuin kaya na naman na niyamat dihil ka na sinallahu ta'ala nakapag-haji siya mari pa Baitullahil Haram. Nayari na kita niyo rin di ni. Bangon sa rapat dihilan na tuwak, tulang mo ay ko, busy ba, busy. Ingkabisyan si manusia, sambil kamatay, di niya kaingatan. Lakad khalaqna al-insana fi kabad. Abnormal in manusia, bang wayrong kabisyan niya. Sa in manusia, mabaya, magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dihilan niya waktu, ingin hawabaran niya, manali, tali, hamanga ni'mat dihil ka niya sinallahu ta'ala. Kaya pag susyan, ang mga suisi, yabutan taonan, hindi way minsan nakapag-haji. Bulanan di minsan makapag-umrah. Sa bang waktu pag-basketball, magusibasin waktu on waktu niya. Ya akhi subhanallah, ya ka tayo mangod kumulya, yari kita ni'mat sa laggo. Subay na to ini di lupasun, yari kita ni hamag ka. Biyaon ka tukaw pahula sadya, in mag-abroad. In basag niya 2 bulan, mabaya magbalik maripamak, pa-Saudi mag-abroad balik, lumawag si Rijiki. Sabab masigpit inahula. Amin magpanog sadya ko sin alta mo hangibo pila kang kadlaw ang ibo ang kabulan aw na sa katlon ngay buwayron sin kay mo magsakat sa aun waktu di na to kaingatan ni ni'mat dihil kato tanin sinallahu ta'ala way hinaran mo mag-inom jamzam way hinaran mo mag-inom mineral water in kato ritin tubig inumon amin malummi na intawin kabataan sa aun waktu di kita makapagsukur pa Allah ta'ala minsan da minom tubig di kita makapag alhamdulillah pa Allah subhanahu wa ta'ala nemat kakasay nemat gadji pila deng hama patayban na to rin di amoin panayban na to naghinang taghana sadya magdesisyon pa yun nakaw sambilin jeep nila di karaga nga pag-ususan na inini pamintangan kato tani subay na to parihalaon in nemat dihil kato tani sinallahu ta'ala kana di kita niyo kumakkal din di hamak kadumatong din adlaw di na kita niyo misan makasud mari nababaya rin nemat kato tani sinallahu subhanahu wa ta'ala bukun sadya arab in di mga
sila'y mag-serve abaytullahil haram. Sa bang sarapat bang sumod nin hangpo deng nga mga yadlawan sin Dhul-Hijjah ni sambil kita ni tumabang magkuan maghidma mag-serve ha mga aming bisita sin Allah subhanahu wa ta'ala. May tawayron na to natali in kita ni magtipon-tipon biyaw magpabuka sa upama niya magbikit na niya mga hulma putos-putoson na to na asal ang para to hiri lama maghaji haniyat mo bang man kaulapasan sin Allah ta'ala siksa deng hasiksa adlaw kiamat insa bababa naman kita mo paharam minsan da kumain tubig zamzam kuma kita matawad baso ang patulunan ingkatan makalabay-bayan ang patadihilan long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam taqullahu walau bisikit tamrah hinang kamo pagmarayo pa Allah ta'ala minsan da kuman hangtunga sinulwa pagsadak ka kamo ayaw na to inilupason mga umat Islam na deng sabab yan ini di na to da ko magpahawa mamaray na kako sin natin niya magsukol ang mga nag-invite inya to nagpatumtum sadya kita deng hama ni'mat dil sin Allah subhanahu wa ta'ala kato taniyo ayaran na to in ni'mat ini kana bang nato di ayaran tartan to asubuhon kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala deng mga alamat piya pagbarakat sin Allah ta'ala in waktu mo rindi iban usaha mo inusaha na usal siya pahalal in waktu mo na usal pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala magtabi pila deng habang sa tarindi asaudi bukun sa jamak ka mabot Ramadan ha Ramadan Cup magbasketball mag-usi ba sin waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabday siya nakapag-umrah ha Ramadan sarta niya ako nagbiara siya biara ako nakaakad kaniya amo ito niusuban sin bangsa ta mag-usi ba sin waktu ya minsan dito hawla makapag-basketball dakaw iwan di ra ko may ng player sabab mababa dakaw in height mo di na makapas na ini habis saron ta hakikat mag-usi ba kita sin waktu ta hangkaray da ko man kita rendi hadunya long si syair tamurru binal ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal ayni tanzuru fala a'idun dhaka ash-shababu alladhi mada wala zala dhaka al-mashibu al-mukaddaru long Ibnu Kathir nakalando in sapat sin adlaw ini lumabay hakawi sin manusia magsusuk na kita mon pakamatay ta in kabagong bata mo di na magbalik masi nadlaw magdaratong magpuputiin umo hangkan subay ko mamintang na usalon na bukon din lang tabi sarat di na kita mag-exercise sa inkato magluto kita marata pahadarat sin Allah ta'ala uno na inay ng ta-Islam hangkalang Imam Shafi'i rahimahullah inna lillahi ibadan futana tarakud dunya khaful fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna in matan bright nagtataka siya sinamuin uno-uno na karayaon mahinang niya sarta marani luto pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala nabiyaon yari kita niyo hatulakan sama sibu day muri di basin kuru sibu dagyadya di basin way huminang kita ni sin uno-uno na karayawan habulan sin haji ini karena long sinabi alaihi salatu wassalam hinapusan sa rayaw-rayaw adlaw pahadarat sin Allah ta'ala amunin panagnan hangpo deng hamang yadlawan sin bulan Dhul-Hijjah puspusun na to yung karayawan din doon bangon sa rapat mag-ison-ison duang katawang katawod patong katao matto kita niyo paharam mamihul putos-putosun na to iba sin tubig-tubig niya na hidihil na to ha maghaji bukun sa jamin pampiton ni tayong mga Arab aming karayawan sila sa jamin ang karayawan kita huminang kita karayawan ta pero hindi tawla may ta subay sadya Arab intakaranta magpatindog masjid may ta Arab din mabay sumudsulga hangkan sa limwag go simulig ingkana kan dito yung kamasan dito kuripot sabab wayron kakita nila suntuan pamarayo hangkan sin tabi at sin Araben way naig sambil pabiyaon hatayim sin jahil pa sila aon akhlak nila marayo balmura sambil paadlaw yan nang kita mag-anad-anad din sa bababa na mag-serve kita ang mga sila mag-haji tumabang kita amoy ato ning mga pikilan ko adakala in pag-serve tayo to tiranan kiaridaan ko sin Allah piya pagbarakat inanak asawa mo tiranan nakasud ko palom sin suga mauli na magsukol kaniyo katan murah-murahan bang man kamo halom ini kahanong iban kasanyangan doa nato pa Allah ta'ala ini bang man kita niyo makasud palom sin surga daning katan anak asawa nato in kamahasan nato bang man lapasan in mga
katawtay mga huran na to ahonon na binaybay ban hula deng ha mga musiba di matong kanilayaon. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iri pa inda ton Salman. Di kare ko. Di ito mamarahi. Uli ko mari. Anak mantik diyo. Nilalaungan din kayo mo. Marahin na siya. Minutes. You don't want to overbook. It's good.